BJP mass joining amei kepadopon along pachetongdunsi Umlapher Town Committee Office mate saihem kimi tame ingpupon lapen Chinthong Amri Government Model Degree College apharman tame long-e somponlo. Lakha kethom Chinthong constituency keparlo Rongmandu pathu aklam along BJP Rat Chari Asong pen mass joining amei padopon along bang 2500 abangphu abangphi atum APHLC, ASDC, Congress I pen BJP Rat Chari Asong along kachepa-okdun. Mass joining amei along Chinthong arat kachetongdun do-an aphan mei athengno along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kove aklim lakh 2 lapen theso lakh 2 arong akejoi ronponpo pusi Chinthong arat do-an aphan lamchak chechak tekang. Bangso amei along mei kecharipon Chinthong Mondol BJP ameiphu Samson Rongphar mei chepahemphuponsi mesen pen pachunponlo. Bangso along alhi sarpo aman peng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, Abhijit Kro, Deputy Chairman Karbi Anglong Autonomous Council, D Ofing Maslai EM, Sorjo Rongphar EM, Hetsing Rongphar MAC, lapen ke-ongdung EMs MAC atum chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.